Anala kom kasisi. Adati buko nga te original. Original. And then pandan. Tapos ano dito? Melon. Melon. Ay, anak na tayo sir. 10 pesos kasto. Telat tabagas na ading. Ayan ano ko nga flavor sir. Tabukulatan. Buko na to. Wa. Oh my God. This is how you... Saan? Hindi ko nalamisin. Ay, nutak kaya tayo. Ako na kailangan na sa... Ilang sir? Might be lang. Guys, ito yan o. Kaman ice na dito. Take out that yung best. Gusto iti lako. Paldo. Aldo. Paldo di Pia. Nag-message ka. Free deto eh. Ngayon naman dito, pure nga pa dito eh. Ay, sige man. Pure nga buko dito. Eto tayo anak ko Sa dito. kapulo nga buko dito. Ngayon lang. Thank you, Manong. Pure dito, pure. Ibuhos ko na yun lahat. Dito man, Pia, ikan naman nila. Pure dito, sunga natabang dito. Kapag naglami ison nyo. Tama naman? Wah, naimas. Ibuhos mo na yan para pa. May katayan eh. Kuya, ay search ipukpuk mo na. Ibuhos mo na lang. Walay buo-buo mon. Pure na may katayan. Yan. Tira. Yan, tagtama na po. Kita. Ito pa dito. Sige dito.